Bonjour, je m'appelle Zola Zoublena. Je suis un quart belge, un quart congolais et moitié italien. Ma mère est moitié congolaise, moitié belge et mon père vient d'Italie. Ma grand-mère vient de Kikwit au Congo. Mon grand-père vient de Smetlede en Flandre. Je suis parti deux fois au Congo. J'aimais bien le voyage. C'était beaucoup en voiture, les routes n'étaient pas très bonnes. Et je suis parti quelques fois à Smetlede chez mon grand-père. Quand j'étais au Congo, il n'y avait presque pas d'Européens ou de Blancs en général. Et quand tu arrivais au village, tout le monde te criait Mundele. Parce que c'était spécial de voir une personne de couleur claire là-bas. Mundele, ça veut dire blanc. Voilà. Quand j'étais au Congo, on est parti pêcher et c'était que avec les mains nues. Il y avait des femmes qui enlevaient l'eau avec des seaux. Et après, tu avais des machettes pour tuer les grands poissons et les petits poissons, tu les tuais à la main. Ma grand-mère m'a toujours dit que c'était un privilège d'avoir la peau plus foncée. Et elle nous a tous amenés, les cousins plus âgés, en Égypte. Elle nous a raconté que toutes les statues sans nez, c'était des gens de couleur foncée. Presque tous les pharaons n'avaient pas de nez. Et elle me disait toujours qu'ils étaient tous noirs. Et que les blancs ont enlevé tous les nez pour faire croire qu'eux aussi étaient blancs. Et pour montrer qu'eux étaient partout et que les blancs étaient les meilleurs. Et voilà. Ma mère m'a transmis un peu la couleur de peau. Je suis plus foncé que mes deux autres frères. Eux, ils sont vraiment blancs comme mon père. Mais ma sœur et mon frère ont les cheveux un peu plus crépus que moi. Voilà.